Псэущхьэм лей гуэр, лейм къизгъэкӏыр езым лей зэрехьэ псэущхьэм. Аращи, абы зыгуэр теплъхьэ хъуну, зыгуэр епщӏэ хъуну? А? Псалъэм и хьэтыркӏэ хьэ бзаджэ. Е къуалэбзухэми зыщрэ къуаргъ нэгъуэщӏ бзаджэ куэд щыӏэ, лей, лей зэрахьэу, зэран хъууэ. Мис ахэр ухуитӏэ зыгуэр уэри епщӏэну. Султӏанул улама жиӏэу зэхэфха? Щӏэныгъэлӏхэм я султӏан зыхужаӏэр хэт ар? Аль-Изз ибн Абдис-Сэлам жери щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр щыӏа. Ар ди лъэпкъэгъу Мысырыр зыӏыгъыу щыта мамлюк зыхужаӏэу щытахэм я зэманым псэуа щӏэныгъэлӏышхуэ. Абы щыгъуэ яхэта мамлюкхэми я декӏуэкӏыкӏэ гуэри иӏащ абы, хъыбар гъэщӏэгъуэнхэр иӏэ. Мис абы зыгуэр еупщӏат, джэду, джэдур зэран хъууэ щытмэ, букӏ хъуну жерикӏи. Еплъыт жэуап къызэритам. Джэдухэм ящӏэ хабзэ гуэр мыхъуу нэгъуэщӏ гуэр ищӏэмэ, а ищӏари зэ мыхъуу къытригъэзэжу щытмэ, тӏэу-щэ-плӏэ ищӏу щытмэ, мис итӏанэ букӏ хъунущ, жиӏа. Шэртӏыр тӏу ищӏа. Зыр джэдум ищӏэ хабзэу щымыт гуэр ищӏэнщ. Джэдум сыт ищӏэ хабзэр? Джэду укъимылъагъумэ, ауэ зэ лы шхын зыщӏыпӏэ телъу щытмэ, укъимылъагъумэ ишхынуӏэ. Ар и хабзэ. Аращи, зыщӏыпӏэ дей лы къытебнауэ, гъунэгъуу лъэӏэсыну. Ишхащ жыпӏэу букӏыу щытмэ, лей епхыу щытмэ, уэ узахуэ щытмэ, абы и къалэныр игъэзэщӏауэра, а ищӏэ хабзэ гуэр ищӏауэра? Умылъагъумэ ищӏэнут, ара? Аращи, ар абы хиубыдэ. Абы апхуэдэу щымыту нэгъуэщӏ зыгуэр ищӏэн хуей абы. Ищӏэрикӏи къытригъэзэжын хуей. Мис абы нэсу щытмэ, мис итӏанэ ухуитщ, жерикӏи. Ар джэдур щапхъэурэ джэдум ещхьу нэгъуэщӏхэри къащтэ. Имам Абу Хьэнифэ, рахьимэхуллах, еупщӏауэ, жиӏауэ къыхощыж. Джэдум мис апхуэдэу пэж дыдэу зэран, ӏейуэ зэран хъууэ щыту щытмэ, нэгъуэщӏу къыпхуэмыгъэувыӏэу щыту щытмэ, букӏыну ухуитщ, ауэ лей епх хъунукъым жи щыбукӏкӏи, а нэхъ тынш дыдэу и псэр зэрыхэкӏынум хуэдэу зэрыпщӏынур жерикӏи къыхощ. Мыдкӏэ хьэзаб егъэшэчын, хьэзаб телъхьэн жиӏэм нэмысу, Псалъэм и хьэтыркӏэ шы, шыд сщӏэрэ, нэхъ, нэхъ жэн щхьа, нэхъ екъун щхьа йоуэ. Ар абы щыщ? А? Хьэзаб жыхуиӏэм щыщ? Хьэзабым нэбгъэсынкӏэ хъун пэж дыдэу лей епхыу, ауэ нэхъ Зыкъищӏэжын щхьа, тӏэкӏу зыкъебгъэщӏэжыну, ар абы щыщ, щыщкъым, жаӏэ.